Við erum útrásarvakningarnir, mættir upp á dekkið, enga hlekki á félagana, gleymið okkur ekki. Innblásnir af fortíðar syndum við undir þykjum, rúðum mér við skuldsetjum ykkur á augabræði. Hann lefinn að þægði en læði okkur lína. Njótið við nú gleymskunnar, reykjum ykkur sótama, endur koma þrjótana. Við viljum bara græða, þólandi fer að blæða. Sætt Bjarni B, hér að segja með þetta ég, mættir til að græða mér fjö. Stjórnum fjölmölum, stjórnum hugsunum, engin fari að vita hvað barðusum. Peningar, peningar, wú, wú, menning, menning, bú, bú. Partí aftur, í halsins kraftur, lúsus fylgur hús, glimmer, glamur og bús. Ég stærri en orð fá líst, sagði fjallkonan fríða og gerði það víst. Reykjavík, hún svarvirk að bælum, bjóðum upp á lunda og tóðist hann að rænum. Það ræður engin hvort ég byggja hótel blokk, þar sem tónlist að fólkið var vatast í á stokk. Oops, I did it again. I fuck! Þú heldur ekki landi yfir þessu landi, minna ég ekki að bláa lónið. Ég vil heiminn, segðu að þú fíli frónið. Ah, ég fíla frónið, ah, ég fíla frónið, ah, ég fíla frónið. Partíð er aftur, í halsins kraftur, lúsus fylgur hús, glimmer glamur og Góðan dag, er þetta hjá Sindra Þórarinssyni? Já, heyrðu, ég með gleði fréttir. Já, hann kemst loksins í aðgerðina sem hann búin að vera bíða eftir núna í 2.5 ár. Æi, hann dáinn? Heyrðu, ég samhryggist. Já, heyrðu, takk fyrir. Gerður? Já, þetta er á Landspítalanum. Heyrðu, það var út af aðgerðinni. Já, ég býð bara. Ha? Var hann bara að skilja við rétt í þessu? Æi, það var nú óhefni. Nei, ég bara strika hann út, sko. Já, aðstilega. Bless, bless. Og munið að vega með höggi fyrir stór hættulegan, siðblindan glæpamann. Þeir eru með öllum okkar liðstyrka halda og strákar mínir. Strákar, er það að hlusta það? Já, eitt hérna. Þeir þurfa að taka myndir hérna fyrir Instagramið til þess að skeri fótlegg eða snúa niður ölveða konu eitthvað slíkt. Reynið þá að gera það á svona dúllulegan hátt. Ok. Saman getum sér að skemmu því Saman Sjáum hjartari tíð Saman sækjum við lausn í hverri nei Samstöðum munum við fara alla leið Þetta er ekki flókið. Kosningalofar sjálfstæðismanna voru svikin. Það blasir við. Hvert sem litið er þá blasir við algjört hugmyndafræðilegt gjaldþrot nýfrjálshyggjunnar. Það er ákveðin þröskuldur hér til staðar. Nei, ekki þröskuldur, það er viss hindrun. Nei, það er ákveðin ómöguleiki. Ómöguleiki. Hvernig hljóma orðin hérna? Nú, fyrir ekki það. Viltu að Hanna Birna væri þarna? Hanna skreftist frá. Ég staldi sæti. Það er svo kalt út í gluggi. Hvað er spá? Ekki neitt. Ákveðin
ómöguleiki. Pólitískur ómöguleiki. Það er smart. Já, kom daginn. Það ætla aðtöga hvort þú geti nokkað hækkað allt vel hjá mér yfir dráttarheimildina. Hversu mikið? Já, við erum að fara fjaramannafjölskylda í Bláa lónið. Já. Ok. Já, nei. Nei, það gengur ekki. Nei, nei, við sleppum þessu bara. Við förum bara í IKEA, kannski. Já, eða Baltaland. Ok, takk. Jesus. Ásta, líf þitt sem íbúi í miðborginni hefur breyst töluvert síðustu árin. Já, það hefur náttúrulega allt breyst, skilurðu. Ég myndi segja að allt prívasí væri farið. Það er svolítið eins og að búa í stórborg sem maður kannast ekkit við og hefur kannski ekki valið sjálfur. Einmitt. Geturðu nefnt einhver dæmi? Jú, einu sinni þá gat maður setið og borða morgunverð í ró og næð og hort út gluggan, en nú það liðin tíð. Nú þarf ég alltaf að vera með dregi fyrir. Þetta er náttúrulega ekkert skemmtilegt. Hér áður fyrir þá gat maður labba niður laugaveginn á þess að mæta sál. Það var ekki hræða á götunum. Nú þarf maður til dæmis alltaf að bíða í biðröðum. Hér áður fyrir gat maður farið í pottana og lent í innihaldsríku spjalli um málefni líðandi stundar. Svona, yndislegt. Jæja, þá allar þessi blessu ríkisstjórn að fara svítið okkur eitt ganginn enn. Já, já, þessir anskotar. Þeir komast upp með hvað sem er. Já, já. Þú erum búin að gleyma svo morgun. Það er af sem áður var. Guten Tag. Ég meina í alvöru, manni líður eins og gesti í eigin landi. Þetta er náttúrulega ekkert skemmtilegt. Við vindum okkur í næstu spurningu. Nefnið þrjú atriði sem ríkisstjórnin hefur gert til að bæta hag fjölskyldufólks. Engi með það, þá höldum við áfram. Finnið þrjár villur í eftirfarandi texta. Framsóknarflokkurinn stóð við kosningaloforð sín um almenna skuldalækkun á kostnað erlendra hrægammasjóða. Já, sem sagt, fyrsta villan er orðið skuldalækkun. Þar sem ekki á við lækkun heldur skulda tilfærslu. Rétt. Já, og önnur villan er að aðgerðin er ekki almenn, heldur þvert á móti gegnast bara ákveðnum hópi fólk sem fá skuldalækkun. Rétt. Já, og þriðja villan er að skulda tilfærslan er ekki að kostnað erlendra hrægammasjóða, heldur að kostnað íslenskra skattgreiðenda. Hár rétt. Hvað í gangi á þessum gangi? Ég búin að sitja og bíða í marga klukkutíma. Það eru allir farnir. Allir hverjir? Allir læknarnir. Þau fóru til Noregs og restinni í verkfalli. Það búið að reka ræstingafólkið. Í alvörunni? Jesus, hvað erum við að gera hérna? Af hverju ekki bara öll farin til Noregs? Þetta gengur ekki. Heilbrigðiskerfið er að hrynja í sundur. Þú verður bara að vera duglegur og að taka inn lýsi. Og drekka mjöl. Hvað er að ykkur? Eruð þið með iðnaðarsaltseitrun? Bráðum ekki með nýtt ár og þá er stutt í bolludaginn, svo koma páskaeggin og þá er nú bara næstu komið sumar. Og þá ætlum við að grilla. Og hafa það næs. Þetta reddast. Já, við erum hérna á Copacabana ströndinni. Það er hófið 2014, eins og allt þau veit. Í gær var England Þýskaland sem var bara... Nei, var hann ekki fyrir þetta? Já.
Var leikurinn ekki fyrr að það? Sem er með heitt? Já, hérna, Pétur, er ég nokkuð orðin eitthvað rauður í framan? Nei. Ég með svíðinu bara alveg rosalega í andliti. Var ekki England Þýskaland í fyrr að það? Jú, ég var að segja það. Ég elska HM. Ég elska RÚF. Útvarp Reykjavík, Útvarp Reykjavík, gleðileg jól. Þessar mundir að boð kom frá Ágústínusi keisara að skrásetja skildi alla heimsbyggðina. Þetta var fyrsta skrásetning sem var gerð, þá er Kýrinefus var landstjóri á Sýrlandi. Fóru þá allir til að láta skrásetja sig fjöti sinnar borg. Ætla ég að leika þessu minnisblaði? Kannski. Var eitthvað minnisblað? Hvað ertu að tala? Líf á Mars? Örugglega. Minnisblaðs minnisblað. Á ég gælindýr? Ég með aðstofamann. Gísli, uss! Áttum við eðlileg samskipti? Kannski. Hittustu á laugardögum? Já. Er sprengidagur á laupári? Stundum. Hlutaðist þið til rannsóknina? Það sjálfsögðu. Finnst þér þetta óþægilegt, Stefán? Nei, nei. Þetta er allavega ekki óeðlilegt. Nei. Kannski smá óþægilegt, en ekki óeðlilegt. Gerði ég mistök, Helgi? Vissulega, Helgi. Hafði það afleiðingar, Helgi? Klárlega, Helgi. Fannst mér það erfitt, Helgi? Já, Helgi. Er einhverjum öðrum að kenna Helgi? Alltaf Helgi. Er einhver munur á þessu minnisblaði og hinu sem ég þóttist ekki eiga? Engin. Þið sem er gaman að segja nafni Helgi ógæslega oft? Já. Fíla ég upp á að skiptukröða? Aha. Þar dómsmálar á þeir að sjá dómsmál? Ekkert endilega. Á ég að kertast eka? Auðvita. Er töff að spura sig spurninga og svara hans sjálfur? Já. Hvenær hefði ég þurft að segja mér? Fyrir löngu. Ætli ég að komast í gott jólafrí? Já, það skilið. Ok, á hverju byrjum við? Svo auðvitað á kótelektinu á Selfossi. Já, ok, það fyrir við bara beint á humarhátíð og hefni hopna fyrir þeim. Já, ok. Og þá getur mammaðinn hitt okkur á frönsku dögum á fáskursunni. Já, einmitt, já. Ekki? Já, hún fílar það, já, hún er svo snöggis. Já, og ef erum heppin, þá náum við bæði bryggjudögum á Seyðisfirði og Ómsteit á Eyjastöðum. Já, ok, heldur að það náast. Já, annars drífum okkur bara rakleis og fiskita á Dalvík, menn þeir eru möst. Já, já, þeir eru algjörmöst, algjörmöst. En komið mærudag á Húsavík. Já. Fínadagana á Akureyri. Já, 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 við erum ekkert að gleyma því, sko, það er líka hellingu skemmtilegt eftir, það, veist, það eru hörðanski dagar á Stykkishólmi, það eru írski dagar á Akureyri, hamingju dagar á Hólmavík og sælu dagar. Nei, ég elska Ísland. Já, Ísland.
Nei. Já, góðan dag. Þú er vantan að fengið bréf frá okkur. Við erum hérna frá Decode. Við erum að safna lífsýnum, svo hægt sé að rannsaka og lækna sjúkdóma. Já. Já, má bjóða þar orðið með? Já, endilega. Endilega, maður getur eitthvað hjálpa til. Það er þetta, þú færi hérna ból í staðinn? Já, já. Svo segir maður alveg ekki nei við björgunarsveitina. Já, ok. Þá ætlum ég bara að byggja um að hérna, gefa okkur smá sýni hérna kinnina þér. Kinninni? Já. Opna bara. Haldur, ekki láta að fá þetta. Þetta er rof á friðhelgi einkalífsins og brota persónuvernd. Vísindar síðan endur alfarð á móti þessu. Þetta er engöngu í auglýsingaskyni fyrir ameríska lyfjarisa. Kannski áttu eitthvað börn þarna úti sem þú vilt ekki vita af, sem koma og setja það okkar hæli og selja ofan að þér íbúðina. Haldur. Ekki láta þessu slepir og njósnar að fá þetta. Fæ ég þá ekki bólinn eða? Nei. Þeir kunna ekki útlensku og finnst það í góðu lagi. Þeir borða bara íslenskar afurðir. Þeir skipta öllu bróðurlega á milli sín. Það gaman að nokkri kallar hitta saman og hlæja. Þeir þurfa aldrei að sækjum vinnu. Þeir fá vinnu. Þeir elska íslenska náttúru en hata umhverfi sinna. Þeir eru framsóknarmenn. Því miður þá... Já, þá kom rannsóknin ekki nógu vel út. Nei, niðurstöðna voru ekki alveg eins og við þorðum að vona. Þannig að, hérna, við þurfum eiginlega bara að fara strax í... Lyfja og geisla meðferð. Já, en við erum búin að sækja fyrir þig og þú ert komin í algjöran forgang. Já, já, við myndum bara að byrja strax til helgina og hérna, það kannski svona ljósipunkturinn í þessu hjá þér. Akkurat. Bæði lyfja og geisla meðferð. Já, já, við þurfum að ráðast á þetta hratt og örugglega. Já, vissulega mikið álag en sannarlega þess virði þegar til lengri tíma er litið. Einmitt. Já, heyrðu, ég er bara þakka góð ráð, en ég er sem að segja pass í bili. Já, við skiljum nú alveg að þú sést hrætt, en þetta er eina leiðin sem í boði. Já, akkurat, og ég bara hef ekki efna á því. Jú, veistu... Nei, veistu, við erum alltaf með heimili og börn og skuldir og húsnæðislán og það er bara ekkert aflögu eins og er. En takk samt, ég kíkja á okkur seinna, þegar betur stendur á. Æ, seinna. Sko, við Pálina er náttúrulega að flytja til Noregs mánamútin og... Og öll deildin á leiðin í verkvall. En þú, já, en þú ert náttúrulega hjartalega velkomin bara á Ríkisspítalinn í Stavanger. Já. Ok. Takk. Hei. Já, hei. Góða ferð. Já. Takk. Ó, það er bra. Já, það var bra. Hér áður fyrr var allt svo bjart, endalust gamanið. Væntingar svo miklar, viltur draumurinn. Upp á tækin okkar voru óborganleg. Ísbjörn stóran krúsaði við laugaveg.
En dalaust þvaður eilíf draus Verð ég einhver tíman við það laus Alltaf sami sandkassa slagurinn Eiga grínin Þetta er nóg, þetta er nóg Get ei lengur haldið í mér Þetta er nóg Þetta er nóg, ég sný burt og skell á eftir mér Ég aðeins fyr, aðeins frýr Og róleg heitt, og mínu sig í mýri sveit Hæskan! Hæskan! Fyrir geði hvað ég segið, það bara ómögulega að fara fyrir að fundi mig. Ekkur allt í leiðiskan. Hvað heldur þú, Björn? Hún bara inni að dunda sér eitthvað. Þetta búin að gefa hana að borða á svona? Já, já, ég gaf henni kjúkling og grjón og svona. Mm. En ég beið með að borða, svo við getum borðað saman. Hæ, elskan. Guð minn góður! Hvað gengur þér á? Gafst henni aftur útverskan kjúkling. Hvað það spánaður? Jesus. Haldur það? Og þarna erum við í fjallinu og það hægt að skíða og mikil gleði með það og yfirleitt logn og sól og sjálfur brann ég illa mikið og svo er kjörið að fara þarna á bautana og eftir og þar er ferlega góð sveppasúpa sem ég hef mikla mætur á eins og þú sjáu hér og svo er það gilið auðvitað sem er Hotel Kea, þetta er griðar staður og næði þarna og hægt að Já, ganga þaðan beint út og komin í mollið á Glerártorgi og konan veslaði mikið þar og var ansi ánægð og svo er það kirkjustykkið þarna og það eru alveg hundruður af tröppum sem liggja alveg upp og niður. 2 milljónir. 2,5. 3 milljónir, loka boð. Já, þá verðið þið bara atvinnulegis hérna í þessu rok raskati hér fyrir sunnan og fiskistofa fer samt norður. Lestri morgunbænarinnar. Nei! Djöfullinn maður. Mikið voru hreindýrin gær. Ha? Þið voru bara borð á lófunum á ykkur. Já, þessar kanir þar, þessar mikla dullur. Ha? Góðan dag þér. Góðan dag þér. Góðan dag þér. Þegar það gott á Íslandi þá er hvergi betra að vera. Þvílíku dagur sem þetta er. Ég hef aldrei séð norðurljósin um hábjartan dag. Nei, þetta er ótrúlegt. Jæja. Nei, sjáuði. Beyoncé og Jay-Z. Nei. Halló. Nei, mamma. Mamma, þú borgaðir ekki náttúrupassan. Þú týndir þig ekki. Deal with it. Hann nú senda að missa þessu. Maður sé svona nú ekki nema einu sinni á ævinni. Hjá þeim hefst þrotlaus vinna alla daga eldsnemma allan ársins hring, ár eftir ár. Hvernig sem viðrar tryggja fyrirtæki þeirra að neytendur hafa ekkert val og engin önnur fyrirtæki eiga möguleika á íslensku mjólkurmarkaði. Íslenska mafíusamsalan er hetjan á bakvið verðið, einokunina og samráðið. Ertu nú þroskaðu fyrir bragðið? Skoðum þá líta á Íslandskortið. Nú, eins og sérst á kortinu að þá eru nú allir að láta sig hafa það að bíða eftir sumrinu. Og það er rok og rigning í kortunum út um allt land, alla næstu dag og langt fram í næstu viku. Og náttúrulega pollagallar fyrir krakkana og svo bara vona að sumari láti sjá sig bara í ágúst eða
september. Má ég ekki einu sinni fá melónu? Þú er svo ósanngjörn! Hættu þessu, Tómas minn. En papriku? Eða soðna ísu? Við borðum bara á nammibarnum eins og allir hinir. Venjulegu matur bara allt og dýr. Þú veist þetta, Tómas. Já. Andrú, leggir ekki nokkra milljónur inn á þjóðkirkjuna? Eitthvað djöfur sér samviskubit hérna í... Búðinni. Allur matur á að fara. Ég hef ekki borðað þykur, hvítt hveiti eða glúten í 4 mánuði og hef bara aldrei liðið betur. Ég skil þig mjög vel. Ég leyfi mér alveg grjónagraut endrum og eins, sérstaklega núna því ég á 5-2 mataræðinu. Tókuð þið þátt í þykurlausum september? Já, auðvitað, sykurlaus september allt ári hjá mér. Vá. Wow. Sigur er ekki skárið en kókaðinn. Það eru sér á báti og synda gegn straumnum. Það er spila Candy Crush á daginn og drekka á kvöldin. Það er þora meðan aðrir þegja. Það eru í tengslum við unga fólkið og vita hvernig það hugsa. Sko, stingum af, ég meik ekki að hafa þess að kettlingar eftir okkur í allan dag. Krakkar, hýði, ég held þessi frænk eitthvað. Hey, sister, know the water's sweet, but blood is thicker. Þær eru framsóknarkonur. Herri, ég meina, alkoholisti, var í ofbeldisfullu sambandi við aðra konu, gjaldþrota eftir miskunnarlaus hörpaleg viðskipti, samt búin að ná sig 60 kílóum. Ok, ég held ég sem betri forsíðu. Hún líka alkoholisti, hún á 6 börn og að taka 4 að henni. Svo eru hún og elstu 2 börnin, eru öll með ADHD og ofvirknigreiningu. Hún líka með Tourette, hún fór í brjóstastækkun og hérna, lenti í hérna, ónýttum hérna, til að rétt. En... Hún er búið með MBA-námið og er að gera matreiðslubók smákökubakstur. Nei, ég held ég sé með þetta, sko. Mín að fara að kepa Biggest Loser, samt nýkonu fangelsi eftir að hafa smyglað eiturlyf. Og hérna, svo lenti hún í hræðilegum læknamistöku fyrir nokkrum árum síðan. Þannig að fjarlægur úr henni heilin, hún var bara í sundtöðagerð. Svo hún er búin að fara í brjóstækun, brisnám og hárlengingar. Allt á síðasta, bara hálfa árinu. Þetta, ég er ekki búin, sko. Maðurinn hennar lag kynlífsmyndbandaðum á netið, þetta eru skildu. Og hún er tilbúin að opna sig með það, sko. Já, en þú mátt ekki nefna þetta með hárlengingarnar. Það, það er bara ópersónulegt. Já, það er bara ógeðslegt. Ekki fara alveg yfir strikið. Hlýðan stabíl. Það var 10 mg af morfínu og 2 lítra af saltvatni. Það þarf að svæfa sjúkling. Já, ok. Smá hvestasmynd hérna. Hvar er sárin? Mæin er allir opinn hérna, sérðu þið ekki? Hann þarf að fara í svæfingu. Ég byrja á 18 mg. Herðu, íttu að rekk. Arnaldur, come on! Ok, þá skora ég á Sigga Hólm, Guttu á barnadeildinni, Halla í mötunautinu og Ása á Begga. Þið fyrir að gera þetta líka. Þetta er bara þessu það. Má ég sé að vitið þið? Ertu með það? Já. Hvar er það? Ok, mun. Létu það fara? Vissis. Þú kýfust hvað það skapir þetta? Halló? Já, er þetta Hjarta Tómas? Já. Já, blessaður. Þetta er talninga Tómas hérna. Herðu, hérna ein spurning. Hvernig ferðu í lað þessu? Þú virkar svo örugur eitthvað? Þetta er náttúrulega alveg meiri háttar hugmynd. Já, þið eru algjör snillingar hann í Vesturbænum.
Jú, ég meni það alveg kominn tími á að við gerum eitthvað svona og við erum saman, ég meni þú ert náttúrulega Vesturbæinn. Sigmundur, það er ekki komið að þér. Við erum í miðju viðtali hérna. Já, hvað voru að ræða? Voru ekki bara vitni einhverra fræðimenn úr háskólasamfélaginu? Nei, nei, við erum að taka viðtal við hana Lóu Linda og Haga Merlin. Hún er að hugsa að opna kaffihús. Já, fyrst og dregur það fram, þá myndi ég vilja heyra álit þitt á til dæmis fréttablaðinu. Ha, nei, nei, ég er ekki viðtali hér sem... Já, þú átt að samt dýla á túlka og koma þínum skoðunum að. Nei, nei, það ger ég ekki. Víst. Nei. Víst. Nei. Víst. Nei. Víst. Nei. Að þið eru bara ákveðni einstaklingar í pólitískri krossverð gegn íslensku landbúnaði. Sko, Sigmundur, sömu myndu nú segja... Ab, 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 banna að byrja setningar á sömu segja. Já, ég skal þá bara segja það. Segja hvað? Það bara... Að lækka matarskattinn er aðför gegn láglaunum fólki. Það verður að stöða. Já, þetta sagði þú einmitt ekki alls fyrir löngu, en nú segirðu að það er að hækka matarskattinn. Viltu heyra það sem ég hef að segja? Það ætlar bara að halda áfram að leggja mér orð í munn. Byrðu átaka viðtal um mig? Ég er að taka þetta viðtal eða þú? Nei, Sigmundur, ég er að taka viðtal við hana Lóulind. Nei. Jú. Nei. Nei, jú, jú nei, svart, hví, nei, já, róaðu þau bara. Sigmundur, ég er alveg róleg. Snúið kamerunum mér. Nei, já. Við skulum ekki... Þetta þurfið þið að læra. Þú stóðst ágætlega að sanna að þú ert ekki að tala fyrir hönd ríkisstjórnarinnar. Takk. Ring, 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 ring. Halló. Halló, er eitthvað heima? Nú er það herra táfíla. Alltaf gaman að heyri þér, kæri vinur. Halló. Framsókn, samba, framsókn. Já, hvert vorum við komin? Samba, hey. Ég takk. Hey. Nei, hey. Hey. Gaman að sjá ykkur. Sumin er bara komin heim. Já, hún er bara komin heim. Við erum flutt á klakkan. Já, frábært. Og þið voru í nám með þetta úti, eða ekki, er búin með það? Já, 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 ég kláraði master í performance marketing og Ásta er hann doktor í lífmyndafræði. Vá, rosaleg. Og þið ekkert vilja vera áfram að nota í Tórandó? Jú, ef fengum mörg bara frábært tilboð og voru með æðslega húsnæði. Þessi, Tristan Logi elskaði skólan sinn. Já. Svo fengum við bara tilboð sem bara við gátum ekki hafnað, sko. Nú, spennandi. Hvað er það? Ok, við erum sem bæði framtíðastarf í nýju áburðarsmiðinni. Ég verð á símanum og Addi verð verkstjóri á færibandi. Vá! Við erum komin með leiguhúsnaði upp í Grafvoginum og fengum frábæran díl. Hvað, 340 skall á mánuði? 340 svo búið sitt á rafmagn. Þessi er komin á biðlista á leikskóla í Vesturbænum. Og bara beint á biðlista. Bara draumur. Wow. Ekki klíp mig, ég vil ekki vakna. Æðislega gangi þú rosa vel. Já, takk. Hæ. Við biðjum fyrir sorpu ánanustum, morðingjum og vinum þeirra, tollafgreiðslunni, LIU, flutningi fiskistofu, nýjum Egils Kristals umbúðum, fólki með mjólkuróþol, tennis og badminton félagi Reykjavíkur. Æ, er skólpi aftur sprungi? Nei, alls ekki. Nú, hvað er gangi? Það er verið að setja upp nýtt verk eftir Óla Elíasson. Í alvöru? Var frábært. Ja. Og hvað er það að vera? Hérna alveg skólpurinn. 15 metrar nú erinni. Skemmtilegt. Já, þá meira aftur. Svo er þetta tilbúið, það verður svo bara að loka. Æðislegt. Fyrir gefðu þig hérna, mér fannst þú rása svolítið á stígnum hérna. Rása? Þetta er splunkunni í þjóli. Á já, á hvaða leiðar þú? Ef þú vilt endilega vita, þá var ég nú bara að koma á mat með vinkonum. Á já, ég skil hérna. En hérna fyrir ekki má ég spyrja hérna, var nokkuð áfengi haft hönd eða? Bara stóri bróðum ættur.
Og svo kannast ég eitthvað í trýni á þér húnum. Já, nei, nei, það getur ekki verið. Hérna, ég verið að byrja að koma hérna með mér aðeins. Varfæk, maður er hleraður, það er njósnað mann. Ég vilt ekki bara sjá með brjóstin líka. Ég er ekki að fyrirgefa. Jesus Christ, Jesus Christ, who are you want, have you sacrificed? Jesus Christ, superstar, who do you see? Hvað? Áfram að setja upp diska superstar? Nei, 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 þetta er Björgúlfur Thor, hann er búinn að borga allar skuldir sínar. Já, ok, frábært. Sama hér, óþekkjanleg, stöngininn. Herðu, þú tókst mig bara alveg í ótrúlegt ferðalag. Ég tek góðan fyrir þér. Marta, þú komst hér inn og varst eitthvað að labba og svo stoppaðiru og tókst þér húuna og ég var bara, vá, þetta er Marta. Marta, smarta, þú ert kóngurinn. Er þetta virkilega borgin sem við viljum búa í? Hvað erum við eiginlega að gera hérna? Við erum bara að kaupa okkur pulsur. Nei, ég meina á þessu skeri, það er allt í fokki hérna. Nei, það er ekkert allt í fokki. Sérðu, röðin er að minga, þetta er allt að gerast. Mér finnst ég bara að vera svikin. Það er búið að svíkja öll kosningarlof og manni líður bara eins og hálfvita. Come on, maður. Þau voru bara að reyna að vinna keppnina. Þá þau bara pulsu og svo gíkjum við í sund á eftir. En veiðigjöldin, finnst þér ekkert atvörtu þau? Bara verið að hampa þessum ríku og kostna okkar hinna, enn eina ferðina. Þau ætla öruglega að gera eitthvað næs fyrir okkur bara setna. Já, svona eins og að hækka matarskattinn. Heyrðu, ætlar að setja ekstra remúlaði á pulsuna hjá þessari? Er svínakjöt í þessum pulsum? Slappt ekki svona. Við skulum bara fara í heitapottinn og slappa af. Og fá okkur ís og horfa á útsvar! This is just amazing. People in Iceland are so beautiful and cool. Totally. Thank you. Thank you so much. Thanks. Excuse me, sir.
Is it true that everybody in Iceland believes in elves and fairies? Yes, that's true. We all do. Is it also true that Iceland is a feminist paradise and that men and women are paid equally? Yes. Is it also true that after your economic crisis, that you, all the citizens joined together to throw all the bad businessmen in jail forever? And that you created a new constitution based on new values, and that you all lived happily ever after? Yes, yes, that's true. Wow, that's unbelievable. Hæ, elskan. Hvað segirðu? Kom okkur fyrir í vinnunni? Hæ? Hvað kom fyrir? Alveg, nú ég alveg skítrætt. Hæ? Hvað að? Lífið bara svo ósækjætt. Ég bara einnig að deyja. Af hverju vissi ég ekki að þessu? Segðu mér bara hvað af, ha? Veistu hvað það alveg saman hvað þá komustu í gegn að það saman, ha? Það allir að fara, allir. Guðbergur að fara og Sigg og Tölvudildin að fara og Óli líka. Það kærustu mig. Bæði stjúpanin að fara. Og það strax orðið uppsett. Að allir að fara tjörstin dýpilegni ef að ég. Torfi! Það var mikið Enríki á alþingi í kvöld en að mörgu að huga þessa síðustu daga ársins. Aðspurðir eru forsætisráðherra og fjármálaráðherra ánægðir með gang mála að undanförnum. Já, maður það að sjálfsögðu. Nú, við hefum leist ýmis flókin verkefni. Skuldaleiðréttingin hefur gengið hratt og vel fyrir sig. Hagvöxtur hefur aukist alveg gríðarlega. Fátækt er í raun útrýmt og góðærið ríkjandi og við erum í röð fremstu þjóða heims hvað lífsgæði varðar. Kostningalóðurinn hafa bara öll staðist. Það bara eins og hafa aldrei verið með trun. Alveg klárlega. Afnám gjaldeyrishaftanna er í rauninni rétt handa við hornið. Heilbrigðiskerfið er á ofsalega góðan stað, í rauninni alveg fullkomið. Og við stóðum við öll okkar loforð. Sjálfsögðu bara að fagna þeim. Akkurat. Árang. Þetta er málið. Það er svoleiðis breytti bergarnar að laga bara allt sem aflaga fór. Veistu bara það að geta lagst inn á spítala leið og eitthvað bjátar á. Fullkomnu öryggi með háklassa þjónustu aðbúna. Það mikill munur. Best þó... Best þó að þetta opna samtal við þjóðina og allt sé upp á borðum. Og gagnrýni sé svona vel tekið. Það var á áttunda tímanum sem tilkynnt var eldinn. Allt tiltækt slökkvilið höfuðborgarsvæðisins reynir nú að ráða niðurlögum hans en svo sjá má hérna í skeifinu, þá sannkallað hamfara ástand. Slökkviliðið beinir þeim tilmælum til almennings að halda sig fjarri þessu svæði, halda sig heima, því hér hættulegt að vera. Clap out, get fixed, sound of this, yeah, everything cold and air.
sagt er ekki skemmtileg Styrkja hundra matn pínu skringileg Kallast þessi hópur stjórnar alltaf að